Bakso nasi goreng. Nah, tepuk tangan majeng ring sekaa gong ida dané niki. Sekaa gong Semar Pegulingan Losan Klungkung. Sangat luar biasa. Panggung cara jaja begini. Nyot, nyot, nyot. Nggih, punapi gatra sareng sami, becik? Kurang semangat. Punapi gatra sareng sami? Nggih, suksma. Wéh, berpikir. Asal kok ngayah mriki daerah Bangli, berpikir Pak titiang. Perkenalkan diri dumun nggih, seperti pepatah, tidak kenal tidak sayang. Adan titiang Kajut. Kajut, KAJUT, wénten artiné nika. Kajut, kaum muda coba untuk tampil dan terdepan. Nggih. Pateh sakadi semeton titiang niki ring Bambang. Wéh, pakis-pakis wau ning angin busana selem, kadén tiang nak wénten kematian wau. Wéh, wénten ibu-ibu ané berat nika. Ibu Nyoman Susini sira nyenadan. Wéh, uli kelod puniki, uli kelod niki ngajar makta ajangan penarak. Wéh, batang ané apa niki ragané. Sugra, Bu. Termasuk subur-subur niki pakis onyang besar-besar. Cuma Ibu Susini kan berat sih. Nggih, tetapi yang penting semangat. Semeton titiang riki ring Bambang, wénten acara sakadi mangkin. Modal riki ring Ida Betara tunas icang titiang semeton riki pang sugih-sugih. Pang berek. Nggih, artiné bahasa kota kasar nika pang berek artiné serius. Tunas icang titiang semeton riki pang sugih-sugih, pang berek. Inggih. Umpami contoh, semeton niki ngelah punyan nyuh. Biasané apuané mabuah 20 bungkul, tunas icang ring ajeng Ida Betara pang dadi 40 bungkul. Ping 20 sugih, punyan nyuh, pang berek. Umpami contoh semeton niki ngelah sawah, ngelah uma. Biasané mupu baas padi duang kampil, tunas icang pang mupu petang kampil. Ping duang kampil manuntung pang berek. Biasan umpama contoh ida dané niki ngelah sampi, ngelah godél, ngelah kucit, payu pang ngadep matiban cepok, tunas icang pang payu pang ngadep duang tiban cepok. Pang berek. Kéwanten titiang kan titiang atau orang ayam lagi titiang ajak nyaman titiang dombong. Dan lewat dikit titiang. Ini sing ngigel. Nih, sekaa gong Losan yang muda-muda nya. Ngigel lah. Ha, madeng, madeng. Ngigel. Ada yang berkembang ngigel. Apa mai? Kamar lem, Bro. panggung katos. Né panggung Spring Band. Oh, nyot, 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 nyot. Duh, duh pas keras, nyempak panggung. Nah, inggih. Né pamadan panggung serbaguna. Serbaguna, eh? Serbaguna. Apa contohnya? Dadi anggon makejang. Inggih, no. Né kan ané katos. Né katos. Ané katos kan khusus ané ying-ying. Oh. Né panggung keras ringan. Keras ringan, eh? Ané bat-bat ini ngono. Ah, empak panggung naé. Lawan cicing lah, karep betul. Hah? Né apa? Oh, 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 oh. Né moné jelas. Nah, sing ingin cang ya cibat, eh. Bedik. Cara pemain sepak bola. Inggih. Cara di Stadion Dipta apa lapangan? Ah, Stadion Dipta linggah. Mené? Stadion Bangbang. Stadion Bangbang. Oh, di Bangbang ya. Aduh, mula luar biasa. Luar biasa. Ah, cang mundur lah, jejeh dini, Bu. Inggih. Berat badan di atas rata-rata. Rata-rata 100 kilo. Aduh, inggih. Di Bangbang maciri semeton sehat-sehat. Adi gitu. Ida Betara sehat. Hah? Ida olahraga dah, ore. Nyén? Nih, Ida Betara lah, mesti lapang dah, ore. Maksudnya? Cuma parkir baru. Oh. Itu lapang luar biasa. Wah, itu Betara. Mara takon cang. Inggih. Bu, Bu, ah, ada Bu pakai pakis nih, Bu Susini takon cang. Oke, oke, oke. Ijo niki, nongos kencang, Bu. Ah. Ijo dadi gitu. Nangke, untuk berang raka gedé bunyiné. Ijo dadi gitu. Telep cang ke WC. Ah, telep ke WC. Itu WC dajan-dajan. Oh, dajan-dajan aja. Itu di luas parkir dajan ada WC. Oh, inggih. Celep cang pitu, pitu kebiok. Wih, mungkin. Di Bangbang kan ngelah pitu kebiok WC-né. Mungkin. Saya baru buka pitu kebiok. Belum pitu, eh. Saya pintu kebiok ada itu. Men. Pintu benyah ada itu. Nah, saru lah. Celep cang ke tengah. Oh, telep di WC. Tengah WC. Wis. Misi aksara mang. Mang apa? Mangsit. Di WC. Ah, buka cang kerané. Iya, kan? Sekan-sekan tengat. Tengat itu. Lipi pesurut sih. Uli di keran pesurut. Ah, buka kerané. Ah, iya, nyat. Pesurut ngejah, ya, kena kan mesti iya, udah coba dong. Ah. Kena kan nyiram, ah, saya mangsit pun. Ah. Cedok. Rolas, rolas ijo ring semeton niki ring Bangbang. Bénjang wénten lilin upah titiang malih. Iya, keur nyumbang cedok. Pas jual. Kan jadi WC kamar mandi sih bisa cedok. Cang sing to masalahnya. Apa? Mula seken gumi Bangli, gumi Bangbang, mula gumi tenget. Tenget itu. Toilet ada dua. Ada dua. Toilet umum. Umum sih. Ada toilet sulinggih. Sulinggih. Oh, bagian jero mangku nak lingsir itu toilet. Oh. Cang betoktok toilet umum. Mana kan? Ada anak. Apa nak? Mencelep cang ke toilet sulinggih. Inggih. Maksudnya kan aku kayak masih sama ngepukan mani. Ah, weh. Mencelep di toilet sulinggih. Men? Mara mencelep cang kamu. Ah. Dia apa? Toilet sulinggih. Mara sulinggih di toilet, pembantu sih. Wah, apa klinik ini? Oh, ciri, ciri, ciri. Sing, yo. Nah, agem-ageman ada itu. Makere mayunan, ah, makere mabusana, apa buin makere mawarih nak makejang ada anu itu. Ada mantrane? Ada. Nggih. Jadi don manghas keto cang sing bisa dadi keto-keto. Sing bisa jiwa ada yang tunangan. Hah? Kuda umur je? 31. Sing tunangan? Oke. Main ke Bangbang ada orang ayah dini kali jodoh sing. Ah, dini kali. Hau. Kena cang nang keto, banyak nawang suud cang ayah. Suica Ida Betara di melinggih diajeng icene cang dini kaguran sing kanggo gitu. Hau, tu memilih kali. Cang sing memilih kali. Aneh kan lagi. Biar jegeg yang penting sugih. Iya. Biar jegeg yang penting sugih. Oh, keras memilih. Tapi milih lagi. Tuh, bos, memilih cara tunangan. Ada gitu. Tuh mesti ngalih jegeg gue sugih. Man? Biar pecing yang penting perot, Mas. Apa lekad? Penyu lekad. Milih sing ngalih tunangan. Ah, berarti sih Kuda umurnya? 31. Di tahun 2023 umurnya 31. 31. Sini nggak pengumuman. Ada apa nih? Ya, di media sosial tertera pengumuman. Oh, ada anu nih protes. Ada pengumuman nih. Oh. Iya. Kalau ada pemuda dan pemudi di tahun 2023 berumur 31 belum menikah, iya, akan disuntik mati. Ah. Sekarang berat. Kena jejak-jejak ini. Oh. Suntik mati. Mayat di kerawet no. Bagian kerawet no. Kayak di museum. Museum apa? Museum jomblo. Sekan nih. Ada kali tunangan, kurang malih. Hah? Bukan bedek san kalender, bukan dua kalender, bukan 2024. Ya kan, ya Ci ben mani kija? Ada magaé ja. Kurenan ci jumah. Jumah. Nah. Nah, inget. Nah, cang alih kurenan ci mani. Sing kéto maksud cang. Nah, ya maksud itu. To kan misi lala lélé ngalih tunangan, matunangan 2 bulan. Suud, jani cewek-cewek liu mata keranjang. Matan misi keranjang. Bungut ci matan misi keranjang. Kalau cewek zaman jani sing ajak melali bujuh bungut. Kalau kurenan cang jumah, terus bujuh bungutné sejak peteng. Ada gitu? Melajah nyuling lebih banyak. Apa? Mawinan cang oné nganten doang ci. Inggih. Cang nak berpikir. Berpikir? Tutur cang kén pekak. Kén pekak. Au kan pekak cang makéré bangka, apa tutur cang? Pekak bangka. Ah, tutur cang. Sing bani, sing dadi ci bani-bani kén orang tua. Oh, sing dadi bani-bani kén. Kén ci bani kén orang tua, kén bapak, kén mémé, kén pekak. Engkén. Alpaka guru dah. Oh, yén cang bani kén rerama, bani kén atua, bani kén pekak, alpaka guru. Alpaka guru. Yén pekak cang bani kén cang? Alpaka cucu. Apa nak tutur cang kén pekak? Inggih. Kén angon cang kén pekak. Ah. Dédé Tombong Sujana Saputra Arimbawa, Dé. Woi, nyén aja? Dédé Tombong Sujana Saputra Arimbawa. Aing lantang, lantang. Lantang, lantang, potong cangé bawa gitu. Aing kéné, kéné. Tutur cang kén pekak. Au. Dédé yén ben mani ci ngalih nak luh anggon ci kurenan. Ngalih luh. Pilih ngalih nak luh. Milih, milih. Au, tingalin uli ciri-ciri anak luh, ngenah sifat anak luh. Uli ciri-ciri. Au. Contohné. Yén pét ben mani ben cai liwat mai ka bangbang. Liwat bangbang. Yén nepukin anak bajang. Anak bajang. Yén ada nak bajang majalan ngoros-ngoros batis. Yén ada nak luh majalan ngoros-ngoros batis. Terus sing dadi juang. Adi sing dadi juang. To madan nak luh buaya ngangsa. Wih. Dadi buaya. An. Man. Yén to juang boros di rumah tangga. Adi boros. Jani beliang sandal ben mani pegat. Man orosé cokor ben majalan. Sing dadi juang. Boros makin sandal sing dadi juang. Ben, ben. Yén ada nak luh. Nak luh. Bokné lurus. Rambut diri gunting. Pucuk bokné masepak. Rambut bercabang. Warnané sada gading. Mau pirang cewek cekek. To madan nak luh. Nak luh apa? Nah, coba pilih-pilih nak luh ini. To madan nak luh. Apa? Rangda makudung. Wih. Dadi rangda. Aing yén to juang ilé ledakan né muani malunan mati. Sing dadi juang. Yén dadi juang. Ada, Bin? Yén ada nak luh. Nak luh. Misi sojénan. Ijo. Benangan keketon. Apa dong? Makanan khas Palembang. Apa? Di mesensor, mesensor, nih. Di Jabopura, ada nak makan khas Palembang. Kenapa? Yén ada nak luh misi sojénan di meriwayah. Meriwayah? Meriwayah itu adalah bébék. Si makan khas Palembang. To madan nak luh telaga apit wangké. Oh, iya, juang. Oh, kuda aja juang nak wani makejang, nak wani malunan mati. Iya, udah sering juang nih, apa jadi? Yén ada nak luh. Nak luh. Sing demen mabaju. Nah. Sing demen macelana. Wah. Nak buduh. Ya, buduh ya? Men sing mabaju, sing macelana, buduh. Ci bos meripet ngalih calon kurenan. Ripet kéngkén. Men nak kéné sing dadi juang, nak kéto sing dadi juang. Men nak kéto mula nak ulian anak luh gumi luung, ulian anak luh gumi jelék. Itu tuh ci bahas gitu. Jadi gitu. Apalagi zaman jadi, Bu, zaman media sosial, Bu, terkenal. Kéngkén. Di media cetak ada berita. Oh. Di media sosial, HP, apa kena Facebook, Instagram. Oh, nak mumpung ci orang media sih. Oh. Cang tuni iseng maca koran sih gitu. Maca koran? Oh, ini salah satu sumber informasi yang akurat. Apa koran? Ini koran nih. Oke. Apa nawa informasi sih? Nah. Mek ada banyak ini koran cara dagang kacang. Dia tinggal koran ini yang penting berita ini nih. Oh. Berita wayah. Mek. Apa dong? Berita wayah. Ada batu. Ada berita wayah tanggal 1 November 2023. Di tanggal lo nih nado. Dina nih nado koran nih bado nih. Berita wayah nih. Apa berita? Breaking news. Wah, breaking news. Breaking news gumi berdunia. Wah. Berita wayah. Berita wayah. Akan terjadi. Maksudnya berita akan terjadi nih? Akan terjadi berita nih. Apa nih? Akan terjadi kebakaran di sebuah rumah sakit yang bertempat di kamar mayat. Kebakaran kamar mayat? Di rumah sakit di kamar mayat. Apa gitu? Lima mayat ditemukan tewas. Ada mayat ben tewas. Beritanya wayah nih bangké mati ben tewas. Lima mayat ditemukan tewas, tiga mayat berhasil melarikan diri. Wéh, bangké mau mati udah lain. Beritané wayah né. Betul, betul. Sementara itu satu mayat ditemukan di kafe. Dah buang. Ini penting, ini penting. Bagi yang merasa memiliki mayat, mohon segera diambil. Kalau 1 kali 24 jam mayat tidak diambil, mayat menjadi milik panitia. Dah. Cara undian pun berat ya. Berita aja sing masuk akal lo. Nih, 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 nih. Breaking news, ciri gumi dunia. Berita wayah. Nomor apa dong? Akan terjadi. Nomor akan terjadi nih, nih. Apa? Sudah terjadi. Sudah terjadi. Anjing rabies dilarikan ke rumah sakit karena digigit pemiliknya. Sing bading. Mana berita aja? Nih, nah. Apa? Akan terjadi. Berarti terus akan terjadi. Beritané wayah nih. Akan terjadi angin puting beliung di kawasan Bangbang, Bangli. Puting beliung? Oh, ini nih. Ah, mungkin deh. Rumah-rumah penduduk hancur. Wéh, rumah, wo. Balai banjar hancur. Balai banjar, wo. Pura pun hancur. Pura, wo, ijo dong, Betara. Ngekos itu. Ijo ada nang buka kos-kos sama Betara. Ini buka, nah. Akan tetapi sebuah gubuk yang terbuat dari bedeng yang sudah riot tidak hancur. Apakah penyebabnya? Tanya Ibu Budi. Umah uug, balai banjar uug, pura uug. Oh. Kéwala ada umah beriot aji bedeng sing uug. Apa makada? Apa makada? Nih, karena rumah yang sudah riot tersebut menjual jamu tolak angin. Ada. Cara warung-warung di muka. Eh, maca berita bermanfaat, nah. Nah, nih, nih, nih. Ngalih lowong pekerjaan kéweh cara jadi. Nih, nih, lowongan pekerjaan nih. Apa dong? Dicari seorang karyawati yang memiliki keterampilan di bidang merawat bayi. Karyawati? Ah, babysitter. Kurang-kurang jang, orang kamu. Ya. Kurang jang. Pekerjaan ini dengan gaji yang sangat memuaskan, 25 juta per hari. Selaé juta, wai. Bisa mati tetap pipis karyawané. Kurang jauh ini, nah. Ijo, ijo lokasi, ya. Kalau Anda berminat, segera kirim lamaran Anda ke Sakah Sukawati. Di Sakah? Kayak udah. Pekerjaannya mengganti popok patung bayi. Aduh. Sing masuk akal. Sing masuk akal. Ijo ngalih popok udah gedé banget. Eh, sing, sing, nih, nih, jajan. Apa dong? Dicari karyawan atau karyawati dengan gaji 35 juta per hari. Wah, kemarin lain. Ada beliau dong. Nih, sasur juta, wai. Coba, coba, tiga nih. Nyak, Ci. Coba, coba. Kalau Anda berminat, bawa lamaran Anda ke Airport Ngurah Rai. Oh, di Tuban. Tuban. Lain apa? Dengan pekerjaannya nguber-nguber kapal kebar. Mau tuh, Bar. Coba sekarang. Membaca segala macam informasi harus ada gunanya. Nah. Ah, nih, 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 nih. Cara memasak capcay dengan baik. Apa dong? Bagian cook. Apa badan cook? Apa dah cook? Masak dong. Bagian masak. Cara merawat bayi dengan baik. Cara memasak capcay dengan baik. Bahan-bahan. Satu, sayur mayur. Dua, kerbaso-baso. Baik. Tiga, taluh. Empat, kecap dan caos. Wah, caos, seperti. Oh, ini kena beri. Cara memasak capcay dengan baik. Cara merawat bayi dengan baik. Satu, pagi-pagi sekali bayi dimandikan dengan air hangat. Setelah dimandikan, lalu bayi dipotong-potong. Cara masak capcay dengan baik. Oh, pertama dipotong-potong. Dua, sehabis dimandikan, lalu bayi dilapin, dipupurin, seterusnya bayi dikasih kecap dan saus. Cara masak capcay dengan baik. Tiga, sehabis dipupurin, lalu bayi dipakaikan baju dan bayi dibejak-bejak. Cara masak capcay dengan baik. Cara merawat bayi dengan baik. Cara masak capcay dengan baik. Lima, kalau bayi itu menangis dan tidak mau minum susu, sebaiknya bayi digoreng. Kan kena sini. Tadi bayi lagi goreng, Ji. Ini lagi goreng bayi. Ini beritanya nomor lima, nih. Ini nomor lima. Cang ngadep capcay. Oh. Apa berita nomor lima tuh? Bayi ini. Ci di samping cang ngadep capcay, ci ngubuh bayi. Ci mau goreng bayi aja, yo. Sing masuk akal. Ingat nah jadi tugas, eh. Ijo. Eh, ngiring. Kadi linggih Ida Anaké Agung. Oh, di Giri? Di Giri Gesing. Anyel. Nah. Anyel. Joh, sang munyin raja, eh. Ya, no. Tiang tak, tiang tu sing kena bagi tak munyin gelake. Eh, sira iki? Sira, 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 gelah, kén ci nyerong congin bungut ci di puri. Bukan nyongjong bungut di puri, ya. Eh! Apa kakian ci? Ya. Tiang ngawag-ngawag ci. Cai ngawag-ngawag, so. Eh, tiang ci, eh. Sing dadi cai becik. Kénkén patut ci dadi parekan. Inggih. Apa madan parekan? Tapi usah parekan. Parek ngaranin Pak. Eh? Dija gelah ditu cai, éngkén gelah kéto cai. Oh, kénten patut di tiang. Oh, éngkén dia paling mau jemput lewat, dia mau patah masih. Apa tuh kéto? Oke. Terus. Bungut ci oké. Benar nggak benar? Inggih. Sayaga makejang apa patut, Pak? Inggih, inggih, inggih. Paku londéng pamane sayaga. Inggih. Ampun, samian. Ampun, sayaga tuh, sami. Panjang-panjang, di panjang-panjang, di pejang, di pejang, di beling-beling, di pejang. Eh. Ané beling-beling, ampun, yang di muka. Ané di muka, yang di beling. Eh, ini beling belum di muka. Nah, beling belum di muka, itu ini betul, kan? Eh, benar, benar, benar. Benar, benar, bungut ci keren ci aluh gitu. Eh, benar, benar. Aduh, napa nyake pang rapi? Oh, aduh, banyak, kan? Yén kadi sapuniki sampun rapi pisan, banyak yang terus mengenal benar. Sampun pada rapi. Sampun. Tegak apa, Ci? Eh, inggih, Bu. Tegak, Ci, Bu. Lalu. Ya. Wah, senana. Anana. Raja Busana. Amin. Cinan jagat. Nah. Yén suba sang. Yén suba dané ngrangsuk ané madan busana. Iya. Iya. Nggih. Wah. Sira besik metu sebenarnya. Ci sing apa ada bilang? Ci di gedung satu, ci nu makan saté di sisi. Pas dagang saté kébék, pas liusan itu. Ini mau kota. Nggih, ané cara Mbak Nunung buah. Ini makan ci. Bang, ini. Hah? Ya. Yén muni modelan laki kéngkén mirip bumi. Suasana puri kéngkén. Aduh. Suasana puri sampun Palungguh Cokor Déwa medal. Banyak rep, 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 ten wénten bani. Siapa ada bani? Napa malih, aku pacang nyalang malih. Nyalang saja. Kan iki belum isi aku. Nah. Sing pian dong nyalang. Dua periode tuh. Dua periode. Tapi tiang yén nu cara mangkin atu mau bicara banyak periode, tiang marang sareng atu. Kéngkén dong. Tiang sing milih. Aduh, ini, ini. Adi sing milih. Pén kuda aja ci penuh laba. Bidan cang marang jumon di marang pak aja taekan. Taekan. Konek terus, keur naik kaya main naik aja jujur. Begitu? Wis 1 tahun ci man kéné, man kéné, man kéné. Begitu? Ten cang sing man. Nih malu. Kadén ci alo dari pemimpin. Nih, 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 nih. Wah. Yén sengka tingkah kémon abinata. Yén sengka tingkah dadi sang ngamerat isi bumi dadi. Tuna dening sastra. Apa buin yén sing uning, sing tatas, sakéné ané sakeluwiran pengurus sané ngaji, apan sastra kulit jaga. Apa wawin kéto? Apa wawin? Sawiréh sastra né pinaka urip ing buana yén suba iraga luwet sinah kermelah jaga. Petis titi pralina pinaka ngamartanin bumi. Nah, ané kraosan trikona, hah? Petis titi pralina. Pralina. Tekan itu. Yo, mati. Nggih. Déwa Buddha Siddhartha kang negari. Nah, yén suba melah, yén suba. Kan nunggilan Buddha kelawaning déwa yén suba tuwin. Ah, kelawaning amat teguh dadi angkara, sing rahayu. Oke. Dan Pada jalan pemimpin. Kan gitu, sisir tadi. Yo, kita nyoba. Nawa masih isin sastra. Sayati. Panca Siti Dharma Prabu, nah. Asta Prabu, Catur Upaya Sandi, beda satu, dah. Nah, itu dah kamu. Itu isi gamelan lah, pinaka pemimpin. Lu udah ngundang kerja lah. Ah, iya, bisa. Kan sisir tadi ngawang-ngawang, orang sing milih, sing milih. Dini pinaka dadi ci pembekas dadi berdemokrasi. Nah, pembekas dadi panjak, dadi parah kan, nguri apa sing contoh dadi panjak kan? Pemilih aja ya, demokrasi. Demokrasi. Ci pinaka contoh, Mas. Nggih. Bumi apa ci parekan gelah? Nggih. Belah jelé kan sing lagu. Sayuwakti. Berarti pemilih makin berdemokrasi punika seperti apa? Patut ci bareng. Nggih. Oh. Satu suara. Jadi jelé juga bagian. Yén suba ngidang milih, ya, iya. Lah bareng berdemokrasi. Nah. Terjadi pesta demokrasi 2024 nih kan. Ya. Nggih. Berarti hak pemilih niku harus Harus yang suba memenuhi kewajiban 17 tahun ke atas. 17 tahun ke atas. Jadi, pemilih. Oh, berarti cara anu, luber kan judil to. Ah. Sing dadi ci golput cara jani. Luber langsung umum bebas rahasia. Rahasia. Jurdil, jujur dan adil gitu. Nah, sangkan ci pemilih jadi, iya, menentukan daripada 5 tahun ke depan. Oke. Dan bangsa semua menit, ci mana sing pilih. Empat apa sih, dua orang. Oh. Tadi kan. Iya, ampura ya. Kalau sangat pengidih. Iya. Pang sing ulian beda suara, beda pilihan iraga merebat. Nah. Ya, pang tetep meskipun apa yang pilih, nah, hak pribadi masing-masing iraga di desa. Jadi ada pemilihan bebas. Sekali lagi. Iya, nanti pilih kena kan, yang penting iraga bersatu. Bhinneka Tunggal Ika tanana dharma manggala. Nah, iya. Sekali lagi, tetep jaga persatuan. Apa poin di desa adat pasti pecah udah suara gitu. Nggih, misalnya makan. Apa yang cara jani? Nggih, nggih. Dingeh lah kada madan sayembara. Nénten sayembara. Benar. Ini jadi kok. Ditu di ini geseng pemasan Puri Agung. Oh, ring Puri Pusat niki kan. Nah, ditu lah kok sayembara. Oh, kénten. Nggih, dadi melu. Oh. Teperane ci melu ciman, ci dadi raja. Wih. Paktain. Ada raja kéné kok, Pak, nih. Paktain. Paktain ada raja kéné. Jangan ada segek. Ci kamu yang dari siapa, Pak? Siapa, Pak? Nggih, nawang. Inggih, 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 inggih. Jeraga ruah jalan jani, dodap gabah.